Magega yomurai gwense Dr. William Samuel Ruto gukora etaro ya ime yorugongo rwa Gusii asa rwa magendro awarachi gwikiranirwa nigo yo kabiro mu MCA bwe ward ya Kisii Central Kefa Mrefu aesokire na kuburi murai gwense kwenekia aseka kiemeti nyetato erebosio ngucher gwikirania alia gucher gwikirania magendro ayo ase agenderere kumwakire kuko oyo kurigekero gokyuburai gwense Dr. Freddy Matiang'i na kumwarigania asorgongo rwa Gusii Samarieta igongoro kwa Kefa Mogaka uyo kabeiro mu emisio Kisentiro na ndo uganyereire 2027 maambira nekirugo igongo kwana asetaro yomo president o Kenya omuske Samuel Ruto uyo chete Gusii lakini tare itindo yuko nebwate mane ndeons igago tara ikasuneka anganege tikienda yako igora lakini muna na tadoro naro na mato yamara bwani asimekiro nechinsiaga chiechiombe wa aseigo omorai bwense oganyereire next week omuske Fred Matiang'i na chache aire saba kusibuna ko bakorera mirimo twamukara bisire na ndache na babo gachagwa atare Gusii asaba antabar ko ngaina bantu na ndra bantu bachietegeti ebare gwakanwa ebinte bya kwanire kerasi nko bikorale tigangara akora twamoire metienyetato bitakoriri nare dinkwane ebinte bya gukwana mbibekira se tirande abamuraba usamangana na kwanire na ayengenje tali ali abantu bari kwerezo chindeka kiro kijya ora na makuta moroche achirege sara amafuta yechiro libono yone pigipigi no lina kubwa kuchiminyingwa siringi 300 toro chingoboke mabwasi nyire omonto ora konye nseye ya Kenya no moske Fred yo Kengo Matiang'i na Keba Mogaka bo mu emisio Kisentiro